Bazali bami, phambi koba lityhile elide mandiqale ndicacise le nto. Enkomfeni yabefundisi bamawesile kwaye kwagqitywa okokuba abashumayeli banelungelo lokuphila ilitye. Bafundiswa ngenxa yeemeko ngeemeko ke kuphuma bisekethe inkulu, umfundisi uqhuba ngapha omnye ngapha nangapha. Kufanele uba abashumayeli xa bekhona abawatyhili amatye ze uba ningathi nxa libona iqathana lomshumayeli lityhila ilitye. Yagqitywa bazali bam kwinkomfa yabefundisi bamawesile. Masilityhile ke eli litye egameni loYise neloNyana neloMoya Oyingcwele. Amen. Amen. Phambi koba mntanam ufunde ndizawucela ootata abanelungelo sithi izandla sisikelele eli litye. Siyithandaze bazali bam nelisiyolungeyo sekuseni achithe izimali ndawunika wena ke ntombi yam usifundele. In loving memory of our dear beloved mother, sister, aunt, and grandmother, Noma Basu Eunice, 25/12/1947, 09/05/2026, 23/05/2026. You will always be in our hearts. Dala ngoxolo Mamjoli, nonina Qobulashi. Siyamvakalisa bazali bam okokuba ngalo mhla wama-23 kwinyanga kaMeyi 2026 ilanga ilitye likamama usisi okanye udadobawo uNomabhaso lityhiliwe egameni loYise nelonyana neloMoya Oyingcwele. Amen. Amen. Bazali bam, ukonga ixesha uYesu uhleli nabafundi bakhe bashumayela banikwe amandla uMoya Oyingcwele. Bavela abaFarisi bathi, Yesu, khalimela aba bantu bakho bayangxola. Uthi uYesu xa ebaphendula uba bangathi cwaka aba bantu uzawuthetha la matye. Andizushumayela ke bazali bam, andizushumayela eli lizwi, kodwa uthi uYesu uba bakhe bathi cwaka aba bantu uzawuthetha la matye. Ndiqinisekile bazali bam, kwamanye amakhaya sekuthetha la matye. Atsho athi ubani waba kule ndawo ngenxa abantu bakhona bathini bathi cwaka, sekuthetha la matye. Yiloo nto uYesu ethi akakwazi bakhalimela besaphila, kwabakhe bathi cwaka uzawuthetha amanye. Mandilenze bazali bam elombulelo nelokuncoma into entle yenziwe ngoMjoli. Bonke abantu abanegalelo lokwenza lo msebenzi bakhuphe kwiipokotho zabo bazali bam, besenzela udadobawo okanye umama okanye umakazi, besenzela umakhulu wabo. Anidlalanga ngamali,
ngoba kusazawuthiwa cwaka ngenye imini kungabikho mntu owuthetha la matye uba umama unomabhaso ukule ndawo. Yiloo nto ndifuna ukuthi bazali bam ekuseni nje uThixo makasikelele kwizandla ezithe zafaka ezipokithini nezingafanga zipokithini, abantu abacebisileyo uba makwenziwe le nto. uThixo akazuxakwa ukunilungiselela, akazuxakwa uThixo ukubuyisa kwezo pokotho zenu, ngoba kukho amathuba ezayo. Niyalibona ilizwe lonakele, niyalibona ilizwe lonakele. Nangoku uba niyajonga nanga amatye njengoba siwajongile, ayathetha bazali bam, ayathetha la mani, ngoba uyawufumana ii-families apha akusekho bantu badala. Umntana xa ifuna uzobuza umakhulu kuthiwe nxaba laye lenziwe, afike umntana ajonge watyhini nanko aphalele khona. Akusekho mntu omdala othi lali isendaweni ethile, kuthiwa nje qanise Osborne afike lithele. Kusekho amathuba ke emzini woojoli zakwaDuze, lizawuthetha eli litye, lisazawuthetha eli litye. Ndifuna ningazigxeki, ningayigxeki le meko eniyenzileyo. Anidlalanga ngamali, anidlalanga ngamali, anidlalanga ngamali. Kodwa uThixo uyazi uba ekugqibeleni kusazawuthetha eli litye. Ndifuna ukuthi ke bazali bam masiwamkele la mazwi uThixo asinike, sazi uba ekugqibeleni la matye asazawuthetha. Amen. Enkosi, siyabulela kakhulu kutata. Ngoku ke sizawunikela ke eli thuba ikhaya athele umhlaba kabathele umhlaba ube ke ngoku siya ententeni. Enkosi, avuma ingoma ke okanye ke uvele umntu wekhaya athethe ke. Silubonile uthando lwakhe lona luyamangalisa. Silubonile uthando lwakhe, uthando lwakhe, uthando lwakhe lona luyamangalisa, lona luyamangalisa, lona luyamangalisa, lona luyamangalisa, lona luyamangalisa. Silubonile uthando lwakhe, silubonile uthando lwakhe, uthando lwakhe lona luyamangalisa.